qadhi bisyurutin. Nah. Alhamdulillah. Puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke haliban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta ahli keluarga beliau, para sahabat, kerabat, dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang, sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah, menyambungi pengajian kita, kitab fikih Taqriratus Sadidah, sampai kepada a'dzarul jumu'ati wal jamaah, segala keuzuran-keuzuran Jumat dan keuzuran-keuzuran berjamaah. Artinya kawa aja dimaafkan kada bajamaah atau dimaafkan tidak melaksanakan salat Jumat. Nah, uzur ngarannya. Jadi uzur itu ada uzur syar'i ngarannya. Nah, kemudian di sini disebutkan, idza takhallafa an huduril jumu'ati, apabila kada kawa melaksanakan, kada kawa hadir Jumat, uzur, awil jama'ati, atau kada kawa hadir sembahyang berjamaah, bisababi uzrin min hadzihil a'dzar, karena ada uzur yang menyebabkan tidak bisa Jumat, tidak bisa hadir berjamaah, fala isma alaihi, maka tidak ada dosa atasnya, wala karahiyata fil jama'ati, dan tiada ada kemakruhan di dalam meninggalkan jamaah. Walahu ajrul hadir, bahkan dia mendapatkan pahala sebagaimana pahala orang yang hadir Jumat atau pahala orang yang hadir melaksanakan salat berjamaah. Nah, ini mana kada hadir Jumat lah, mana kada hadir berjamaah, mana berpahala inilah. Tapi karena ada uzur nang menghalanginya untuk tidak bisa hadir Jumat, tidak bisa hadir berjamaah. Nah, jadi ada empat syarat. Yang pertama, an yakunal udhru syar'iyyan kama sayati. Yang pertama, syaratnya itu uzurnya uzur yang syar'i ngarannya. Lil hadis sahih an Abi Musa al-Asy'ari, ada hadis sahih dari Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an Abi Musa al-Asy'ari, riwayat daripada Abi Musa al-Asy'ari, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza maridal abdu," apabila sakit oleh seorang hamba. Nah, jadi sakit ini yang menyebabkan ia tidak bisa hadir Jumat, tidak bisa hadir jamaah. Nah, itu sakitnya itu uzur syar'i ngarannya. Au safara, atau ia sedang dalam perlayaran, musafir. Nah, jadi musafir itu termasuk uzur syar'i jua. Kada bajumahat dan kada berjamaah, uzur syar'i. Au safara, kutiba lahu minal amal, ditulis ia pahala sebagaimana pahala ia mengerjakan salat Jumat atau pahala ia berjamaah yang dia tinggalkan karena uzur syar'i tadi. Nah, jadi berpahala malah. Ini hadisnya. Ma kana ya'maluhu sahihan muqiman. Kenapa? Karena ia pada waktu ia sehat, pada waktu ia dalam kampung, dalam negeri, ia senantiasa mengerjakan amal itu. Terus berjamaah Jumat, maginnya pang lah Jumat kada tertinggal. Lalu ada uzur yang menyebabkan ia ketinggalan Jumat, yang menyebabkan ia kada kawa berjamaah karena sakit atau karena berlayar tadi, maka ia meninggalkannya itu, yang ia tinggalkan karena uzur syar'i tadi, dia mendapatkan pahala. Wa an yakuna mimman ya'tadul hudur. Nah, jadi orang yang meninggalkan tadi kada, yakuna mimman ya'tadul hudur. Dan syaratnya orang yang meninggalkan atau yang uzur tadi, ia sudah maadatakan di waktu inya sehat, waktu inya dalam kampung. Wa tasbutul adah bimarratin wahidah, sekalipun ia sudah melaksanakannya itu walaupun hanya satu kali. Walaupun hanya satu kali pengajian misalnya, hanya sakali turun, itu garing. Kada turun lagi karena garingnya tadi, dia dapat pahala dalam garingnya. Sama ditulis sebagaimana ia hadir ikut pengajian jua, ikut jamaah jua. Nah, walaupun sakali ja, apalagi rutin maginnya. Wa an la yata'atas sabab, dan syarat yang ketiga, tidak sengaja melakukan keuzuran tersebut. Maulah urang garing sengaja. Nah. Kemudian yang keempat, wa an la yata'atta lahu iqamatu jama'atin fi baitihi. Dan ia sulit untuk berjamaah di rumah. Jadi inya ngalih mengerjakan sembahyang berjamaah tadi di rumah karena sesuatu hal nang inya kada kawa manggawi di rumah tadi. Nah, itu termasuk uzur berpahala. Wa qila yushtaratun nadam ala adamil hudur. Ada juga yang mensyaratkan orang nang uzur, nang meninggalkan jamaah, kada kawa jamaah tadi, kada kawa Jumat itu, nang berpahala itu syaratnya ada. Nah, ada salah satu syaratnya, ada nang menambahakan an-nadam ala adamil hudur. Inya rasa rugi meninggalkan jamaah. Di dalam hatinya tu ada perasaan an-nadam, penyesalan. Ada rasa rugi meninggalkan berjamaah. Cuma kayapa? Garing. Kayapa dalam keadaan musafir misalnya? Karena ada hajat, lalu tatinggalakan jamaah tadi, tatinggalakan amal ibadah nang sudah inya adatakan. Nah, lalu di dalam hatinya merasa rugi. Nah, itulah orang nang dapat pahala. Nah, jadi ada sebagian nang mensyaratakan yang demikian itu. Nah, ada jua nang kada mensyaratakan. Cuma rata-rata ai kalau urang nang sudah maadatakan amal ibadah, sudah berjamaah, apalagi sembahyang Jumat maginnya ai, tatinggal tu rasa rugi banar, rasa berdosa banar rasanya. Nah. Wal a'dzaru hiya. Nah, adapun segala uzur-uzur Jumat atau uzur-uzur berjamaah itu, yaitu nang pertama. Jadi boleh kita meninggalkan Jumat atau berjamaah karena uzur. Nang pertama, al-mataru, hujan labat. Al-mataru tu hujan nang membasahi. In balla saubahu, nah, lamun inya turun, jungoi bahasa kita, bahasa Banjarnya jungoi, basah lah, sampai ke dalam-dalam, sampai ke timbaku. Amunnya merintik aja tu lah, rintik-rintik itu kada. Hanya takutan lah masuk angin atau apa, nah, itu kada uzur. Kenapa? Karena kada basah. Jadi nang menjadi uzur itu basah. Kalau cuma rintik-rintik kada sampai basah tu kada apa-apa, kada uzur. Illam yajid walam yajid kinnan. Nah, hujan tadi kada bisi payung pulang. Kalau ada aja payung, nah, itu kada uzur misalnya. Atau jas hujan, nah, sama aja tu lah. Payung, jas hujan. Nah, lalu misalnya tatinggal Jumat jua, hujan tu tatinggal jamaah jua. Tapi payung ada, jas hujan ada, kada bajamaah, kada sumbahyang Jumat. Nah, ini ngarannya kada uzur ngarannya. Nah, jadi nang ngaran uzur itu disebabkan hujan tadi karena ketidakadaan payung atau jas hujan, dan hujannya tadi labat, bukan hujan nang rintik-rintik banar aja. Yang kedua uzur, nang kedua, syiddatur rihi bil lail. Kalau kita melaksanakan salat di waktu malam, jamaah di waktu malam, maghrib, isya, subuh, masuk tu lah, syiddatur rih bil lail, angin kencang. Jadi angin kencang itu termasuk uzur jua. Apalagi angin, betul lah, puting beliung lah. Nah, maginnya kalau pina dibawanya jalan-jalan, nah, angin kencang. Nah, ini termasuk uzur walaupun kada hujan. Nah, angin kencang. Ini macam-macam tuh, ada angin nang puting beliung atau tornado, apakah ngarannya tuh, macam-macam. Nah, itu termasuk daripada uzur jua. Yang ketiga, syiddatul ju' wal 'athasy bi hadrati ma'kulin aw masyrubin. Bersangatan lapar dan haus. Kelaparan banar, kehausan banar. Nah, lalu inya meninggalkan Jumat, meninggalkan jamaah. Kenapa? Karena lapar banar. Bersangatan lapar, bersangatan haus, kelaparan. Nah, bi hadrati ma'kulin aw masyrubin, sedangkan makanan ada. Namun nya kada nang dimakan-makan, napa? Makanan ada, lalu inya makan lalu atau minum. Jadi urang nang kelaparan banar atau kehausan banar itu termasuk uzur jua. Nah, kemudian yang keempat, syiddatul bardi wal harri, bersangatan panas, bersangatan dingin. Cuacanya lah. Apa ngaran bahasa kita, bahasa orang ini lah, cuaca ekstrem kah? Ekstrem. Nah, cuaca sangat panas, sangat dingin. Labih 50 derajat umpamanya wadah kita sini. Tapi mun di Arab sana, di Saudi, sekitaran itu kada apa-apa, masih rami ja urang. Bahkan mun kada turun jamaah, kada melaksanakan rukun haji atau rukun umrah misalnya. Nah, itu. Gasan apa tulak, jadi sepanas-panasnya urang situ tetap berjamaah, tetap melaksanakan rukun-rukun haji maupun rukun-rukun umrah. Nah, lamun di wadah kita ini kada biasa. Kada biasa nang ngaran panas. Nah, jadi kalau ada panas banar cuacanya atau dingin banar yang menyebabkan kita kada kawa, nah, kepanasan atau kedinginan, maka itu termasuk uzur jua. Yang kelima, taqsiru suqufil aswaqi allati fi tariqi ilal jamaah. Itu misalnya inya melalui atap pasar yang berada di jalanan, nang meneteskan air pada jamaah. Ini sama aja hujan jua ya kalo nah. Yang keenam, uzur Jumat atau uzur jamaah, az-zalzalah. Zalzalah. Zalzalah ini gempa bumi. Nah, gempa bumi. Lalu karena gempa, kita uzur ngarannya. Kada turun Jumat, kada turun jamaah, takutan. Nah, gempa. Kemudian yang ketujuh, al-wahlu bihaitsu yakhafu minhu suqut awit talawuts. Nah, yang ketujuh, uzur Jumat atau uzur jamaah itu jalanan berlumpur. Jadi kalau jalanan berlumpur, itu nang dikhawatirkan kalau pina as-suqut, terjatuh. Nah, kalau munnya rabah kada kawa bangun lagi, tapatak. Tapatak di lumpur. Nah, awit talawuts, atau mengotori pakaian. Nyata ai lah lumpur tadi. Nah, lain nang licak sedikit aja. Nah, ini licak tuh lain pada lumpur lah. Lumpur tuh ya banyak lah. Yang kedelapan, kasratus salji wal barad. Banyak ambun, banyak salju. Nah, kita sini kadada musim salju lah. Nah, lain kaya di Jepang, di Eropa, musim salju. Kita ini jarang-jarang salju, paling di kulkas sebenarnya. Jadi, salju menutupi jalanan malah. Nah, menutupi jalanan. Hibak. Nah, itu termasuk uzur jua. Uzur Jumat, uzur jamaah. Kemudian nomor 9, syiddatus samumi. Bersangatan angin yang panas. Jadi angin panas. Angin yang berhembus panas banar. Itu membahayakan jua lah angin panas. Uzur jua ini. Kemudian yang 10, tatwilul imam ziyadatan alal masyru'. Nah, nomor 10, uzur Jumat, uzur jamaah, imam terlalu lama dalam melaksanakan salat. Liwar panjangnya ini galai, galai lo panjang-panjangnya. Isi imamnya nih, uzur jua. Nah, uzur jua. Terlalu galai, terlalu lama dalam melaksanakan sholat. Ziyadatan alal masyru'i, nang melebihi daripada nang dianjurkan, nang disyariatkan. Yang ke-11, tarkul imam sunnatan maqsudah. Nah, imam pulang meninggalkan kesunahan-kesunahan maqsudah. Nang wajib-wajibnya aja digawi, nang sunat kada digawi. Nah, itu uzur jua tuh. Kada papa, kada mendatangi jamaah nang itu. Kemudian yang ke-12, al-marad idza syaqqa alaihi al-hudur. Sakit. Nah, sakit yang menyebabkan ia berat untuk menghadiri sholat Jumat maupun berjamaah. Garing, apalagi kan musim pandemi misalnya, dilarang orang garing, batukan salismaan aja dilarang ya. Semalam, wahini kada lagi. Dasar wahini kada apa-apa aja batukan salismaan, wahini segala macam. Orang kada cangang lagi. Dahulu dicangangi urang banar. Apalagi imam. Apa tuh jar imam jar. Turun aja lah. Paksa ai ya kalau lah. Kada ada lagi nang gantiakan pemainnya. Mau kada mau. Nah, jadi sakit nang menyebabkan ia berat daripada mendatangi Jumat atau mendatangi salat berjamaah. Nah, sakit nang berat tu lah. Tahu mariap dingin banar aja lah. Kada berat kalau lah, main mariap dingin aja. Nah, rasa-rasa ai ya kalau lah, bisa aja kita merasa-rasa ini barat kah ya kalau kada kah, atau misalnya atas anjuran dokter nang ahli, ya, ikam jangan turun dulu jar. Nah, karena bisa bebangat ya, garingnya. Nah, itu kan itu anjuran dokter nang ahli. Kamasyaqqatil masyi fil mathar, seperti beratnya orang yang hadir berjamaah ketika hujan, ketika hujan tadi. Kemudian uzur yang ke-13, at-tamridu li maridin la muta'ahhida lahu au kaunuhu ya'nasu bihi. Nah, 13, merawat orang yang sakit. Nah, maharagu orang garing. Jadi merawat orang nang sakit, maharagu orang garing, itu termasuk uzur jua. Kada papa, kada Jumahat, kada berjamaah, karena ada nang diharagu. Mun ditinggalakan busia-busia habis umurnya umpamanya. Nah, atau misalnya inya handak bakamih, handak beher atau apa, ada hajat inya kadada nang membantu. Nah, jadi jangan ditinggalakan orang nang garing tadi. Meskipun tadi Jumat. Kenapa? Karena kadada lagi nang lain nang menggantiakan. Lamun ada aja nang menggantiakan, nah. Au kaunuhu ya'nasu bihi, atau keadaan orang nang garing tadi nyaman inya diharagu oleh kita. Nah, jangan ditinggalakan aku lah jar. Nang inya tu anu aku kada harap jar. Kada nyaman aku, inya kada maharagu aku, kada ikam aja. Nah, jadi orang nang nyaman, nah, jadi orang nang merasa nyaman diharagu oleh kita, orang garing nih. Nah, itu termasuk uzur jua. Biar ada nang lain. Tapi sidin kada katuju diharagu oleh nang lain, nang katuju lawan kita aja. Kenapa kita misalnya nih telaten pada nang lain maharagu. Nang lain maharagu kada tapi dihirani. Nah, ada kita telaten banar, pokoknya siap tu pang apa nang diperluakan oleh nang si garing ini. Perawat, apa ngarannya, perawat nang profesional. Nah, pokoknya dikatujui lah oleh pasien. Nah. Yang ke-14, isyraful qaribi alal maut. Termasuk uzur Jumat, termasuk uzur jamaah jua, itu kita menunggui karabat, nah, isyraful qarib artinya karabat kita nang hampir meninggal, alal maut artinya nang sakarat nih lah. Apalagi nang garing aja tadi lah, lamun kadada nang manggantiakan. Apalagi ngini, sakarat urangnya, jangan ditinggalakan. Wa illam ya'nas bihi, sekalipun tidak memberikan dampak apapun, nah, jangan ditinggalakan urang nang handak sakaratil maut. Wa misluhu, umpamanya az-zaujah, bini kita kah, atau laki, was-sahru atau mintuha, wal mamluk atau budak, was-sadiqu atau kawan, teman, wal ustadzu atau paguruan, wal mu'tiqu wal atiqu, orang nang memerdekakan atau orang nang dimerdekakan. Yang nomor 15, al-khaufu ala nafsihi au irdihi au malihi au ikhtisasihi. Nah, khawatir terjadi sesuatu terhadap dirinya. Ini lamunnya aku kaluar Jumat, kaluar jamaah, terjadi atas diriku, misalnya dihadang perampok kah, atau ada orang jahat, atau binatang buas kah, nang kada aman nih lah. Kalau inya meninggalakan, apa, di tangah jalan misalnya, nah, ada binatang buas, atau ada perampok atau apa, nah, atau ada orang jahat lah misalnya, nang inya kada kawa meninggalakan rumahnya tadi. Nah, itu termasuk uzur. Au irdihi au malihi. Ya. Takutan misalnya ditinggalakan, habis hartanya dicuntan orang. Kada sesiapa nang menjaga, nang diharapi lagi. Nah, lamunnya kada takutan jua, ya, kada masalah. Yang 16, mulazamatu gharimihi lahu. Nah, termasuk uzur jua lah. Nah, nomor 16 ni lucu. Uzur karena dicari-cari panagih hutang. Orang ni katuju bahutang. Lalu dicari orang, bubuhan panagih-panagih hutang mancarii, lalu inya kada wani kaluar. Napa ngarannya lah, panagih hutang tu? Debt collector kah? Nah. Fayu'dzaru idza kana mu'siran. Nah, lamun inya dasar kadada nang dibayari, lamun inya kaluar, kalu pina dipukuli urang, pina disakiti ulih nang managih utangnya tadi, lalu inya basambunyi sampai kada bajumat, sampai kada bajamaah nih. Nah, itu masuk uzur jua. Iyalah. Ini tapi bagi urang nang kawa aja mambayar, cuma lantaran mucil banar aja, ini ngalih ditagih, ya canggih ngarannya, cangkal bautang ngalih ditagih. Duit ada aja nang pacang mambayar itu. Nah, cuma menghindar, tarus menghindar. Nah, ini kada uzur ngarannya. Dijadikan alasan dah kada kawa Jumahat nah, jar, kada kawa bajamaah nah, karena kalau pina ditagih urang utang. Nah, koler ditagih urang utang. Padahal ada aja duit gasan bayari, cuma koler banar, mucil banar aja urang ni. Ada tadi dasar bujuran kadada lalu. Napa nang dibayar-bayarakan? Lamun inya kaluar, kalu pina dipukuli urang pulang. Nah. Walam takun lahu bayyinatun ala i'sarihi, dan tidak ada orang nang menjadi saksi atas bahwasanya inya ini kada kawa bayar. Nah, kalau ada nang saksi, aku jar saksinya nah, nini dasar susah banar urangnya, dasar kada baduit lalu inya. Nah, ada nang membela. Nah, itu kada apa-apa. Yang ke-17, raja afwi aqibatin, uqubatin alaihi. Nah, 17, berharap mendapatkan ampunan atas hukuman yang akan dikenakan padanya. Urang ni lamun inya kaluar, dihukum urang. Nah, atau disariki urang, ada urang sarik lawannya. Urang ni handak membalas, inya ni berbuat salah terhadap orang. Memang urang, inya ni berbuat salah kepada orang lain. Lalu handak dibalas urang setimpa dengan kesalahannya, nampar urang misalnya sakali, handak dibalas urang sakali ja bulihan tamparannya, balasannya tu sebagaimana inya menampar, itu kan ukubah ngarannya. Nah, lalu inya menghindari atas hukuman itu, fayu'zaru muddatan yaskunu fiha ghadabul mustahiq ghaliban. Kalu pina lamun inya kada kaluar maamanakan diri dulu, kalu pina urang nang handak mahukum ni ampih sarik. Nah, jadi apa jar urang tu supaya mandingin-dinginakan suasana dulu. Lamun inya kaluar, tadapat lawan urang nang sarik tu, aro dihukumakan urang atau dibalas urang tadi. Nah, lalu inya maamanakan diri dahulu. Inya berharap supaya kena apabila sudah dingin suasananya, lalu inya kaluar, bisa dimaapakan oleh orang nang inya berbuat salah tadi terhadap orang itu. Kemudian uzur yang ke-18, mudafa'atul hadas ma'a sa'atil waqti, menuntaskan hadas ma'a sa'atil waqti. Waktunya masih luas. Wa amma idza dhaqal waqtu, apabila waktunya sempit, nah, fala yu'dzaru, maka tidak ada uzur lagi. Illa, melainkan, idza khafa ala nafsihi dharar, apabila inya takutan terjadi kemudaratan atas dirinya. 19, faqdu saubin laiqin bihi. Nah, ketidakadaan pakaian nang, apa, yang layak untuknya. Jadi bisa aja orang nang kada bisi pakaian nang layak, inya kada berjamaah. Bisa menjadi alasan, bisa menjadi uzur. Kafaqdil imamah liman ya'tadul khuruja biha. Seperti ketiadaan bisi surban gasan imamah bagi orang nang sudah maadatakan keluar tu pakai imamah. Amun kita jua kada terbiasa baimamah, ya kalau kada apa-apa ai. Nah, jadi orang ini bila keluar mun kada pakai imamah itu nya rasa kurang banar. Yang ke-20, ghalabatun naum. Nah, ini ngantuk banar. Mun keluar ini bisa rabah di jalan. Mangantuk banar. Ghalabatun naum bi an ya'jaza an daf'ihi li masyaqqatil intizar. Kada kawa manahan lagi. Kada kawa manahan lagi, ngantuk banar. Yang ke-21, at-takhallufu an safari rifqah in istauhash. Tatinggal rombongan. Nah, tatinggal rombongan. Lamun inya bajamaah ini tatinggal rombongan, maka ngalih kena mancarii. Kada dapat menuju kena lamun tatinggal rombongan. Nah, jadi kalau takutan tatinggal rombongan, ini bisa dimasukakan, dikategorikan uzur jua. Yang 22, aqlu muntanin nayyi'in walam yaqdir ala izalati raihatihi. Mamakan makanan mantah. Makanan ini mantah, mana babau pulang. Makanannya mantah, babau, jakanya dimasak takurang baunya. Walam yaqdir ala izalati raihatihi, dan inya kada kawa membuangi baunya ini. Bau banar. Nah, muntungnya lah. Muntungnya babau banar. Nah, ini bisa mengganggu urang. Lalu bisa dikategorikan uzur jua. Lamun kawa aja memberasihi, nah, sikat gigi atau kumur-kumur, nah, itu kada hilang jadinya uzurnya. Kemudian faqdu markubin laiqin bihi. Nah, kada ada bisi kendaraan pulang. Jauh maginnya ya. Kada ada bisi kendaraan nang layak. Mun bajalan batis kada sampat pamanya nah. Kemudian simanun mufritin nang 24 pulang. Uzur jamaah. Kakanyangan. Dimapa ngini lah. Simanun mufrit, kakanyangan banar, belimpatan banar makan kalu lah. Kada kawa badiri lagi, kada kawa bangun lagi, kakanyangan. Atau kalamakan bisa jua lah. Mana sudah awak lamak, kanyang pulang makan, kada kawa badiri lagi. Nah, kemudian nomor 25, al-istighalu bi tajhizil mayyiti. Sibuk merawat jenazah. Nah, tadi kan merawat orang sakit, kalau ini merawat jenazah. Ini orang sudah mati ya kalau jenazah. Jadi petugas atau orang nang merawat jenazah ini termasuk uzur jua. Apalagi sorangan ja pulang jaga jenazah. Lamun ditinggalakan kalau pina ada manjuntan pamanya jenazahnya atau ada nang binatang buas nang memakannya umpamanya. Kenapa? Karena jenazah orang mati itu kada kawa bukahnya. Mun kita tinggalakan, kalau pina ada binatang. Nah, jadi kita merawat jenazah, menunggui jenazah itu termasuk uzur jua. Biar kada bajumahat umpamanya. Kenapa? Karena ada jenazah nang ditunggui, nang lain kadada. Ada aja babinian saikung, tapi inya kada wani. Nah, ngalih jua. Kada wani, jangan ditinggalakan ulun ja, kada wani surangan. Kan banyak kalau itu. Biar lakinya seorang tuh, dia tuh kada wani jua. Padahal sakalambu, sabantal, tapi sudah jadi mayat kada wani menunggui. Kada paham jua lah dimapa, padahal kada bergerak lagi. Ya kaya hidup bisa memukul lah, urang kada bergerak lagi, maka kada wani. Nah, aneh jua kita nih lah. 26, wujudu man yu'zihi fit tariq. Nah, adanya nang menyakiti, mengganggu di jalanan. Nah, ada nang menghalangi, ada nang mengganggu di jalanan. Nah, kada wani, nah, melewati jalanan tadi. Maka itu termasuk uzur jua. Atau jalanannya pagat, mamanya putus, jembatannya putus. Nah, termasuk mengganggu, menghalangi jua. Kemudian uzur berjamaah layaliz zafaf fil maghrib wal isya. Nah, orang nang malam resepsi pernikahannya. Nah, jadi orang nang sedang dalam melaksanakan resepsi pernikahan itu maghrib dan isyanya nya kalau berjamaah keluar. Kenapa? Inya sibuk dengan malam zafafnya katanya, malam bulan madu lah, malam semalaman itu. Nah, malam resepsi perkawinannya. Itu maghrib dan isya kada papa, inya kada berjamaah. Uzur ngarannya, mbah ada nang digawi. 28, as-sa'yu fil istirdadi ma yarju husulahu. Sibuk mencari sesuatu nang masih bisa diharapkan ketemunya. Nah, jadi mencari napakah, pokoknya nang penting banar nih. Nah, surat apakah misalnya, nih, sertifikat apakah. Nah, jadi sibuk mencari itu, nah, supaya diharapkan masih ketemu HP kah misalnya, nah, lalu tertinggal karena penting banar misalnya, lalu tertinggal berjamaah, itu termasuk uzur, uzur jua. 29, uzur Jumat atau uzur berjamaah, a'ma lam yajid man yaquduhu muhtasiba. Orang nang kada melihat, orang nang buta, kadada nang menuntunnya. Dimapa mun kadada nang menuntun ni? Dan kadada pula nang menuntun tadi nang meminta bayaran, tanpa meminta bayaran tadi. Maginnya ai nang meminta bayaran, maginnya ai uzur. Biar ada nang menuntun misalnya, tapi inya minta bayaran. Nah, ini uzur ngarannya. Inya kada baduit dimapa? Nah, biar aja kada bajumahat. Biar aja kada bajamaah. Kenapa? Kada ada nang menuntunnya. Kenapa? Inya dalam keadaan buta. Nah, lamun ada nang manuntun, nah itu. Atau misalnya inya terbiasa ada, walaupun kada dituntun urang, inya bisa hafal jalanannya sudah dengan bantuan tungkatnya tu nah. Tungkatnya tu ada kalo lah, nah, inya hafal tu nah dengan tungkatnya tadi jalanan. Iya, ulun ada paham tu jalanan Sekumpol nang dilebari, kada dilebari jua nitu. Mun dibagusi banar sadikit, ya kalo. Ulun kira dahulu dilebari jalan Sekumpol ngitu. Ada kalo nang kuning-kuning tu nah, itu untuk memudahkan bagi nang tunanetra itu dengan tongkatnya. Eh, sakalinya kada betempel haja ngitu, tapaculan pinanya sudah. Belem banar haja, ada nang kuning itu. Nah, itu. Nah, siapakah nang manggawi proyeknya tu lah? Baujung banyak, baujung banyak banar kira-kira. Aturannya dikuati ngitu ya kalo nah. Ini belem banar haja. Banyak banar ujungannya tu ai. Kira-kira aja pang. Nah, itu mempermudah. Ya, kalo seharusnya seberataan jalanan nang kaya itu. Ada petunjuk-petunjuk khusus untuk mempermudah orang nang kada melihat tadi nah. Nah, kaya orang nang buta tadi dengan tongkatnya. Jadinya kawa ada tanda-tanda rambu-rambunya lah. Kemudian yang terakhir, yang 30, uzur Jumat atau uzur jamaah, sur'atu qiraatil imam. Imamnya terlalu cepat. Nah, ma'a buth'i qiraatil ma'mum, sedangkan inya ini galai, lambat. Nah, itu masuk uzur jua. Galai, lambat banar inya ni, lamak kah urangnya misalnya. Nah, ini masuk uzur jua, sedangkan imam ni liwar banar capatnya. Nah, kemudian ahaqqun nasi bil imamah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Itu uzur-uzur Jumat, uzur berjamaah. Kemudian sambungannya ahaqqun nasi bil imamah. Siapa kena nang paling layak, paling berhak untuk menjadi imam. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir dan batin, menerima segala amal ibadah kita. Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam keadaan sehat, taat ibadah. Dan Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah, mengumpulkan kita bersama-sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya. Amin. Allahumma amin. Ala tilka niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.